se korban corona. Ko caliak lah, batambah. Yo, sabana tu. Ini yang suruh setia makan. Sabana tu. Eh, iyo, makan-makan se karajo ang. Tu. Caliak corona ko banyak nan maningga. Eh, bialah nak macam itu, bialah. Makan rokok se, Mamak, wah. Eh, urang Amerika mangecek ko rokok ko mati corona dek ko mah. Ya. Urang Amerika ngecek mah, batua kan? Ya. Eh, corona lagi dipikian, heboh je corona. Ah, siap ya. Eh. Kambiang tu kira macam mati je. Eh, itulah, Bang. Lah dari mana, pe? Itu isu dunia. Lawak dalam masker tu, tu. Masker tu angok paik, pakai lo masker. Tambah paik, mati dek corona, mati dek bongok sorang, dek bangok dek. Nak kabar aja kantang lo kan gigi, masker tu. Ha? Aja kantang. Tu kalau mamak merokok, tu di lubang masker lo. Ah, ya. Eh, hei ya. Eh, ado Mak Itam, ado Mak Itam, Mak. Ado Mak Itam. Assalamualaikum, kan. Waalaikumsalam. Hei, kemana, kan? Elok-elok lah, Mak Itam, takajuik, Mak Itam. Kan, masa kalian nak manang, ah? Ah, kecil lah tamal gua. Ah, tambok. Ko ha, iko informasi Lantamal lah. Ah, basamo Lantamal punahkan COVID. Ya. Baa lo suruah punahkan COVID, Lantamal COVID nampak, oh. Lantamal lah. Ni kenek, eh. Nampak ni, nampak. Ketek lah perut tungau lai. Ya, tu Lantamal kecil tu, mandanga kecil, pemerintah ko mah. Tu kecil Lantamal ko, matu patuhi COVID ko. Matu COVID, pakai masker. Jago jarak. Jago jarak. Laki-laki tu lah, kan, tam. Lah, gitu. Alah, alah, minta baik lai. Pandangan ni, di kono. Pesan, tam. Eh, caliak lah ko, Mak. Ah, iyo kecek Mak Itam tadi, nah. Nampak kecek batua, ah, punahan COVID-19 kecek Pak Lantamal ko, Mak. Itu Mak Itam tu jangan, bialah. Itam tu jangan. Tak tarimo lah, tantu-tantu COVID. Iya. Mak Itam tu se ka sawah ka ladang, ka sawah ka ladang. Main jawi itu se tantu yang tahu lah COVID, eh. Iya, lah mamunahan COVID tu, Mak. Iyo, dari ma dapek Itam ko kah? Iya. Bisa dipunahan COVID ko, doh. Iya. Tungau se payah mamunahan. Iya. Lah COVID lagi ni cari ni Itam tu. Iya. Ah, situ ni indak Itam tu mah, barakan. Iya, nah, nah, masuk Itam tu dah. Oh, bagah dah nak kepanakan ko. Dapat talingo kaduonyo. Ado mandanga lah. Hei! Action. Ado mandanga. Ama. Eh, kacau urang tu, tambah tu, tambah tu, corona. Jago jarak, pakai masker. Jago jarak, ya. Eh, nak baranga jalan tu awak tu, Mak. Ya, tu lah. Kita kalau pun di Jakarta tu, ya. Ado mati, Mak. Banyak mati, Mak. Oh, banyak lah mati. Iyo, Mak. Iyo, banyak mati Jakarta tu, ha. Jago lah jarak ko lah, Bang. Jago lah jarak ko, ya. Ya, ya, ya. Tu ayam Mak matang mati nak corona dia. Iyo, mati, Mak. Mati, ya. Corona. Jago lah jarak lah. Gila lah, pakai masker. Kan kadang kan, ya. Ado payung hukum, eh. Masuk ka dalam. Iyo, Kak. Sabulan, dando 150.000. Ha. Jan danga ka sapele tu. Mandanga lah sado kuliah, ha. Iyo, aman tu, Mak. Kalian ka mati, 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 mati. 1 meter. Ajar, ajar lah. Iko tibo kaki mamak ko ka baluang, Yan. Ah, lurus, Yan. Kalian mati, mati, ah, mati kalapak tu, ha. Pado ayam mati kalian. Ado undang-undang, Mak. Ado undang-undang tu. Ado hukumannyo. Oh, berarti lah babayo, ya, Mak? Babayo. Jakarta tu lah panuah sakik. Lah panuah sakik, Mak. Danga lah kini masker lah. Tu cuci tangan yo lah. Cuci tangan, jago jarak. Ado duduak tadi cuci tangan tu, Mak? Anak bagai tu. Oh, anak bagai rancak tau. Ado nak basentuhan. Oh, nak basentuhan. Tu batal wudu, Mamak. Wudu, Mamak. Ah, macam ko. Cuci tangan lah. Mungkin hitam tinggal-tinggal tu jadi dah. Mamak pai lah. Jadi, Mak. Ah, Mak. Mati lah kesehatan gua. Iyo, Mak. Ado mati kalapu dia seorang. Ini kalapu. Mak, kalapu, Mak, dia sudah. Iyo, iyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, terima kasih banyak, Mak. Iyo, Mak. Basamo bersama Lantamal 2 punahkan COVID-19. Marilah kita bersama-sama menjaga kesehatan kita, patuhi 3M, menjaga jarak, memakai masker, dan senantiasa kita rajin mencuci tangan, sehingga COVID-19 ini dapat kita punahkan bersama-sama. Basamo Lantamal 2, punahkan COVID-19.